mai kita muka ba pemungkal bagi 38. Asai ku jarang kita ninga siku peribadi tauka siku orang ke benama tu. Nadai asai ku uh, tang pagi tu aku ka bekunsi ke baka ni pengidup siku orang tauka siku indu. Uh, aku pun nadai kala ninga nama orang ngangkat ke nama indu tu ya. Indu tu inya benama Tamar. Tamar eh. Ti Melayu nya Damar nya tadi rutan. Tang tu nya tadi indu tu benama Tamar. Uh, pemungkal bagi 38. Ya. Aku nak maca nya Pemungkal 38. Uh, aku maca ayat 6 aja au. Ayat 6 enggau ayat 7 aja. Uh, 6 7 enggau ayat 8 aja. Pemungkal bagi 38. Sebenarnya ayat 1 ngagai ayat panjai cerita ya, 30. Tang aku nak maca nya semua. Udah bulih megang kitai ba pemungkal tauka kejadian kitab kejadian tauka Genesis Nyau kelama udah nya Judah ngasuh anak tuai iya ti benama Er jadi enggau Tamar. Ya. Tang laban Er jai ulah, nya alai Allah Taala enggai meda iya. Allah Taala ngasuh Er mati lebuh iya agi biak. Lalu Judah bejaku enggau Onan munyi tu, Begulai nuan enggau balu menyadi nuan, titihka adat ti patut enggaika Er nadai anak. Au. Jadi aku ka ngelansa cherita orang ke benama Judah enggau siku indu ti benama Tamar. Ya. Nyadi Judah tu iya nya ti kitai muka ba aram muka aku ba Matthew bagi satu. Ya. Matthew bagi satu tusun tauka ripih keturunan Yesus. Ya. Nyadi Judah tu iya nya mula-mula Abraham, udah nya ngadaka Isak, ngadaka Jakop, lalu Judah. Ari Abraham nurun ngagai Yakop, Isak, Yakop, lalu ngagai Judah. Reti nya turun ti keempat. Lalu Judah tu tadi iya nya tu anak Jakop. Okey, Judah tu anak Yakop. Tang enti kitai meda ba ti nya nya tadi. Ba Matthew bagi ke satu dia kitai tepeda ka Judah iya nya bini Tamar iya nya bini Judah tauka indai Peres ya. Reti nya tadi indu ti benama Tamar tu tadi iya nya siku ari peturun iya ke ngada ke Tuhan Jesus. Amen. Enda popular tang ti nuan meda ba kejadi ba ti nya nya Matthew nya tadi. Iya siku indai, siku indu ti ngadaka Tuhan Jesus. Reti nya peturun aaa family tree iya deh. Tusun tusut sida ita deh iya siku orang ti ngadaka aaa ari peturun Tuhan Jesus. Reti nya Jesus ada ketegal aaa iya ari renggat ti keempat iya. Nyadi ti dikerindu ke dalam Tuhan Jesus. Aku ka nerangka kitai pasal cherita Tamar enggau Judah. Nyadi ba adat orang bansa Israel, enti sida iya menyadi nya tadi bebini tauka lalu siku menyadi nya tadi mati, lalu madi ke nombor dua tu tadi mesti ngambi bini madi ke keterubah. Nya kes ti nyadi nyelai enda nya. Atan nya adat sida iya meh nya. Nyadi lebuh maya nya mega orang tuai nentuka bini anak sida iya. Agi bisi utai nya diatu ke ni nyaga kita ke laki tadi apai kita. You don't have a choice. Apai nuan milih ni ke deka iya. Ni sapa menantu iya. Ti nuan enda layak nadai baka nya meh tadi. Oh nuan enda chukup manah enda tau nyadi menantu indu aku. Baka nya ke apai nya tadi deh. Jadi tu utai ke nyadi ba adat orang bansa Israel. Nyadi Judah milih Tamar jadi enggau anak iya ke tuai ke benama Er. Tang enda mukai-mukai dia Er tu tadi enda ngelantangka Allah Taala. Ya, ngasuh ati Tuhan nya telih. Ya, pengidup iya enda manah. Dia Tuhan ngukum iya lalu munuh iya agi biak. Nya alai balu tu dah tanya tadi kati kitai. Au tudah uh, Tamar tu tadi eh, mati laki agi biak. Satu. Laban dang adat sida iya bansa nya uh, bansa orang Israel, dia apai iya lalu ngasuh menyadi iya ke nombor dua Onan dia tadi jadi enggau balu menyadi laki iya ke tuai. Iya lalu ngambi, enti kitai macha cherita nya tadi, Seterusnya, iya lalu ngambi bini menyadi iya nya tadi nyadika bini iya. Tang ba runding Onan tu tadi, laki menyadi uhh Ir ti nombor dua, anak Judah ti ke nombor dua tadi, Aku enggai ngadaka anak ari indu ti benama Tamar tu, laban enti ku ngadaka anak nya ukai anak aku. Reti ke iya peda kitai adat dia. Ti iya ngadaka anak ti pansut ari Tamar taja iya jadi nginya tang nya ukai anak iya ke nombor dua, ukai anak Onan. Ketegal pengawa tauka runding iya ti baka nya, dia Onan tauka laki Tamar ti nombor dua tu lalu mati. Tuhan enda senang ati laban iya ribuk ya. Laban iya ngelaban perintah, ngelaban adat. Laban iya ngelaban adat, iya lalu mati. Tusah main iya. Nyu kedua kali bebini. Dua-dua nya mati kedua laki laki Tamar tu tadi. Lalu Judah tu tadi bisi tiga iku anak laki-laki. Anak iya ke biak endar tu tadi agi mit. Ya. Lalu ba runding Judah, ha, Judah tu tadi dua tiga iku laki ya, tiga anak. Ba runding Judah, enti Tamar tu, tu jadi enggau anak iya ke biak endar, Anak iya ke biak enda tu mega mati. Reti ke nya ba runding Judah tu tadi. Tamar tu tadi mai mai sumpah. Ya. Tamar tu tadi tengasuh anak dua iku anak iya tadi mati. Ya, Tamar. Indu ke benama Tamar tu tadi. Nya alai dia Judah teka menantu Ah, mentua, mentua. Mentua, sorry. Mentua iya tadi, ah, mentua Tamar tu tadi ngasuh Tamar tu pulai nuan dun, ku iya. Pulai ngagai menua apai nuan empu. Tang ba runding Tam, ah, Judah, iya sebenar nya enggai ngasuh Tamar jadi enggau anak ke biak laban enggai ke anak iya ke biak tu mega mati. Ya. Enggai ngasuh anak ke biak jadi Enggai ke utai nya bepalit, ngerampit. Nya tiga iko anak iya, tiga iko aja deh. Nya the last one nya agi biak. Jadi alasan iya, aku ngasuh anu pulai laban anak tu agi biak empai chukup endur iya bebini. Okey, kira nganti iya. Ha, nganti. Bisi kes baka nya dalam Bup Kudus ya. Siku orang ti nganti sampai berapa belas taun, sampai tujuh taun dia nya ganti sila ukai baka nya mekis tu tadi. Nya alai baka menyadi dalam Tuhan Jesus. Ti kitai perlu nganti dalam pengidup kitai anang kecewa amin. Laban iya ke udah nya tadi enti orang nya udah bisi bini bisi laki nuan agi betau don't worry about that. Tuhan meri utai ti manah agi amin. Usia bukan halangan. God will give you the best. Amen. Okey. Cerita iya tadi diteruska aku ngelansa cerita dulu lagi kitai belajar nama utai ke dipelajar kitai ari indu ke benama Tamar. Nyadi lebuh iya pulai ngagai rumah apai iya, nyau pengelama iya tadi anti enda ganti, anti enda ganti. Kemaya meh asai ku ukai setaun dua taun laban maya iya ninggalka uhh nama iya tadi menantu iya Judah iya tadi pulai ngagai menua apai iya, anak iya ke biak tu tadi agi mit. Reti nya tadi indu ke benama Tamar tu tadi diasuh nganti nganti anak ke benama ke biak iya tadi udah chukup besai endur iya belaki endur bebini. Okey. Nyu lama meh nganti. Nyenda kala tat tiba-tiba ya. Dia orang bisi mai rita orang bisi mai berita madahka Judah tu tadi deka meriri. tauka deka nama nya ngambi bulu kambin dia ba menua siti. Ya, datai berita nya tadi. Nyadi asai ku ba runding aku Tamar tu tadi deka betemu enggau Judah ni janji semaya nuan suba ku iya. Nuan madah nuan ka meri anak nuan ke biak nya jadi enggau aku. Ya. Nyangka nya tuju iya deh. Jadi ti kitai macha cherita nya ke ujung ngagai kadi. Lalu iya maya nya sebedau sida iya ngetas tauka ngambi bulu kambin nya tadi enda mukai-mukai bini Judah tu tadi lalu mati. Reti ke nya tadi Judah tu pan lalu balu. Roh pemati nyadi ba orang tu. Ya, mati anak nombor satu, mati anak nombor dua. Ditu mati bini tudah iya. Ya. Nyadi lebuh iya datai kin, ah, ka ngetas tauka ngambi bulu kambin, dia lebuh ah, Tamar ninga nya iya lalu begari. Dibuai iya ulit reti nya tadi iya balu deh ngelama tu iya balu laban iya mati bini mati laki. Iya balu lalu iya begari enggau bajik-bajik. Lalu iya bediri ba tisi jalai endur siti ti dipansa Judah. Interesting mai story tu sebenarnya. Aku lebuh ke macha ai nadai orang kala ninga bekunsi ku utai tu deh. Jadi lebuh ke macha lalu iya bediri dia nyadi ukai iya empu ku mai enda sundal sebenarnya tadi. Ya. Dia Judah lebuh iya mansa nya iya tepeda oh indu sundal ku iya. Iya baru udah mati laki. Lalu iya ngambi indu nya ya prostitute ya pelacur kumbai iya pelacur. Iya iya enda ngelala laban indu nya nama iya nutup mua iya. Siku Injil Matthew bagi satu. Bagi satu ayat satu enggau dua. Dinga mana-mana. Tusut tu ngenang pasal penatai Jesus Kristus ti peturun David, ti peturun Abraham. Abraham beranakka Isak, Isak beranakka Jakop, Jakop beranakka Judah. Ya. Enggau sida menyadi iya. Judah beranakka Peres seduai Serah. Indai seduai benama Tamar. Ha. Indai seduai betama Tamar. Peda kita. Ya, siku indu ti benama Tamar. Nyadi destiny pengidup tauka tuju pengidup Tamar tu tadi iya nya ngadaka anak. Ya. Ngadaka anak. Ya. Ti kita meda nya tadi iya melalui satu proses ti amat iya pedis. Laban maya nya Ya lelaki tauka apai nentuka pilihan sapa ti jadi enggau anak sida iya. Nyadi dalam mayuh-mayuh indu, dia Tamar tu dipilih ulih Judah jadi enggau anak iya. Ya. Tang utai ke diasai, utai ke ditapi siku indu ke benama Tamar tu tadi Iya nya iya mati laki keterubah. Iya mati laki ti kedua. Aku ngasai pemati tu utai ti pedis nya. Pedis amai. Taun lepas aku mengasai orang ti rapat enggau aku menyadi ku mati bulan empat ya ba hospital ditu. Aku meda iya ngasai pemedis pedis asai aku tak setengah pengidup aku nya puang ya. Udah nya enda mukai-mukai 27 28 siku kawan aku nya taja taja bukai bansa kitai. Tang tiap kali aku pulai ke menua Lubok Antu aku mesti telepon iya lalu ka metung ngirup. Hari raya aku datai ngagai rumah iya. Hari Krismas, hari Gawai iya datai ngagai rumah aku. Iya siku orang ti udah berjaya. Ari pemeri satu, ari pemeri school sampai secondary kami tua iya begulai. Secondary datai di universiti iya ngagai UIM, aku ngagai UiTM. Dinya iya lalu ngajar lalu iya nyinya dia iya madah sanu ku iya. Aku ela ketua ila menguasai tempat tu. Semua tempat tu. Aku ingat mai jako iya. Lalu iya nyadi siku businessman ti berjaya amai. He is one of the millionaire. Siku jutawan ba menua Lubok Antu. Laban siku iya aja orang Melayu deh. Lah satu. Nyadi semua iya dia bisi lalu iya pulai lalu mai aku ngagai banglo ari rumah ti begantung. Ya, rumah kayu suba. Diatu iya ngembuan siti banglo ti rega 1000 lebih, 1 juta lebih kata. Digaga apai empu laban apai iya landik. Nyadi lebuh ku pemari nya nyuka Christmas peda ku nadai missus. Eh, nama nyelai enda ku aku. Nadai mesej, nadai ucapan hari Christmas. Ya, biasanya tiap taun dia enda kala fail nganjung. Tang enda mukai-mukai dia aku tepeda lebuh ke view Facebook peda ke iya masuk hospital. Oh pegila aku ngabas ke aku. Pagi nya aku lalu nerima mesej sanu udah nadai. Enda sempat. Ya, iya udah nadai operation. Lalu operation nya tadi dalam tubuh iya bisi tulang ikan. Ko orang kelan tulang ikan. Baka tulang bawang. Tapi enda dikelan dia dah lama nya nya. Utai nya tadi ti laban nya nya nengawa cerita bukai. Tang utai ku rasa ku nya tadi iya nya cerita nya tadi lenyau dua iku orang ti dikesayau ti rapat ti semak mung kita. Reti nya pemati tu utai ti paling iya pedis ba kita Iban is very serious. Ya. Pedis amai. Lalu nya mung utai ke diasai ke siku orang ke benama Tamar. Nyadi, iya lenyau laki nombor satu, iya mega lenyau laki nombor dua. Lalu Judah tu tadi nuduh iya laki tu mati ketegal Tamar. Ya, ketegal Tamar. Eh, ketegal Tamar. Oh ya, ketegal Tamar. Nyadi dalam Tuhan Jesus. Kebenar iya, tuju pengidup Tamar tu, iya nyadi indai lalu iya ngadaka anak. Ya. Misi iya maya nya, iya nyadi indai, nyadi bini lalu ngadaka anak. Tang enda mukai-mukai utai ti nyadi iya nya, iya lenyau tauka mati laki iya nyau kedua iku. Udah kedua nya dia iya ketiga nya tadi siku orang besemaya nya kumbai orang broken promise. Ya. Tidak menepati janji. Ya. Enda gamat ke jaku semaya iya. Asai ku pengidup iya penuh enggau kepahitan. Penuh enggau janji ti enda kala ditunaikan. Penuh enggau pemula, penuh enggau betray dikhianati. Ya. Iya enggau mengalami kematian, janji enda dikamat. Dia iya tadi pengidup iya tusah mai. Ya. Tang nama utai ke ulih dipelajar kitai ari siku indu ke benama Tamar? Kesatu, ari tindakan indu tu, iya mansutka siku orang ti pemadu bekuasa di dunya enggau di serega, iya nya Jesus.